Hello, hello. Muntina um. Sopi u le nao. U le pa, pi le pu, loi le pai. Leiset kolning le um ka nam mite ho jouse nabonchauvin. Jan pha nikho pha. Tuni jan pha na hi ipi bol diu ham tile. Unboxing te, unboxing te khat in bol tin na. Ya. Teni kan bol ding hin. Ipi hi, ipi hi vang he nai pon na, guys. Ei vang a chu kei dinga hi sana, sana tabang hi. Chi ka cho lai me kan kuten jong koima chan het pha lou e. Ya chu. Tua hi, chi, in hon diu, asunga hi ipi um am. Ni hin na. Chi hin, chi hin. Cheni hi kan bol ding hin. Ni chun guys. Na vet nom a, na het nom a, la pana pana cheni chan gei. Min's Kuki Zalengam vlog ina ve chai kei in tia. Team na le, ni nang kibol kit e. Na pan tau te guys. Chi na hung masau te. Chan chan. Wah. Wah, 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 wah. Wah. Chi khu hin. Sunga um chu. Chi guys. Aman vang, aman vang kisei pon tin. Yeah. Ye, sao tho e. Nom le ta ho ga sao sa thei na. Ta ho ga boro thei he, guys. Ding jang lou ahile. Kisu thei kit in chi. Camera tun ne, guys. Camera stand. Sao tho e. Nom le ta ho selfie ga kila thei. Piu. Smart mong mong e. Chung hin tin. Chu hin. Chi le charger hi. Charger. Charger hin. Chi a jack. Battery dang phat le lai hi. Six. Phulut thei. Sunga ipi um ham ga ve u te. Direction kipe ho ran hi choi. Gim nei mong mong. Hello. Sim bu. Hello. Kolpao, kolpao sim thei thei. Sim vin lang. English pao sim thei thei. Sim bu, guys. Hichu khat hin tin. Abana. Chu hung hi kit in tin. Chu la simple. Very simple. Ori pa kijo lou lou hin, guys. Sum le pai kinei lou. Jen nau pai um hin. Ma chom khat man dinga ka ga kicho mai mai hin chi. Pi ham na bikit tau tin, guys. Chen chen. Wow. Wei, wei. Kong chu chu microphone. Kong hin tin. Gui jong chom ka tele sao bu ve. Wow. Microphone hi, guys. Cha hi check, cha hi na ga bul le. Hello, hello. Ti thei he. Tuni nilhah langa Lamka lang kikhona chi chi hi. Kan sumi teni het vin lang. Chi bana ka vai kondoh na chi hi ka kicho hin. Chi chu hin tin, guys. Hoi hi jong le na. Mi a dingin imacha hi an lang, hoi hi jong le. Kei a dinga Pathen jal a. Keima tahsa tah a Pathen in eivangbohna, keima tahsa tah a kasum a kakichohdoh chu chu hintin. Chu jouse hi kan boldoh theina hi Pathen jal hin, Pathen phattheibohna jal hi, aban le chenkhompi ka insung mite ho, kanu kapa hin, kaloinu hin, insung mite ho nei support nau jal a chu hi hung kiboldoh in, achung cheh uva kipa thu kan seiyin. Tuchun sum le pai kaman dan jong khut khut ngailou a, nahet soh kei diu ahitai ti chu kan seidoh hintin. Hei pi le guys. Mo a, thil thah ilamdoh nau, amasapen kipa nau vetsahna jal a chu hung kibol ahi. Hello. Muntina um kanam mite jouse tuni jan phat in thil toh, tuni kathil choh chungchang a kaloinu question doh ham, doh lou ham ti tabang ga kihoulim un kating. A test toh komin na. Hichun tuni go le dai kai jin amahon sport bol, school sports bol ahin. Lal tho di hin na. Ipi hile, ana pan jing u te guys. Thanom tah in ve ve lang. Ipi chu le, tuni kathil choh chu imu soh kei uvin chutoh. Ni kachoh hin na. Camera stand khat toh, chi micro neo che khat hi kakichoh hi, nilhah lang khojin kona. Fiusa kalhai chu, keiho kho a pat a Lamka hi lampi mo thu la nom ma, nom ma, nom mo bon lhuh nalai. Pung khat, pung khat lhinglou jep kachoh ni kache lang a chu. Le, kaloinun dong dang e. Lunghang mai thei hi. Na ton sel na va va jing. Mi a ding macha hi ona, guys. YouTube account kan nei pa nai kan kuten. Hoi langa va ni, hoi langa chi ni. Ei chu tu langa het them lou ei ta. Ipi hile, tuni kathil choh chungchang a hi aman vang kasei nailou hin na. Ipi lung nagel am, nakipa am, nalunghang am, le kalung oi sa nati am, le kalunghang mong mong nati am, chomkhat sei ta le. Thil thah nanei chu kan kipapin. Ol mai ta. YouTube ma sum mu phat na le alom lom a in bu la deu ta chu. Ale chu lang chun nga hitin. Question thum tabang kan doh na, guys. Na kiging tam? Ha? Kiging lou bia kan doh de hi. Na pan tau te. Only three or four question na. Le, ipi kan sei dam ni hanam. Jin na nei a pat na hi, na kipana pen khat le, ka chunga na kipana pen khat le, ka chunga na lunghanna pen khat nan sei den na. Amasan, ka chunga na lunghanna pen khat nan sei o. Chunga kilunghanna pen chu. Tu masanga, tu toh te thei tapon na. Masang lai na um chan chu i gel le. Tu tobang a hi, nidang lai chu hile tu tobang a hi tou jong kitou khom lou din na. Tu phat vel a hi na loi le pai toh ahi, na nop nop na harau na sa pet ni di a na. Cho chu hile, chilai chu hile, nikhat chang kipana di kimu jou lou hi a na. Chi chu hi chu ka lunghanna pen hi a na. Kipa me lunghanna pen khat an sei tan tua hi. A kipana pen khat ka chunga hi an sei kit de. An sei le. Ka kipana pen pen chu hile. Na neh na chah nan ngah, ka kipana pen pen ahi. Na neh na chah nan ngah le, ka neh kiti le, ima ka neh lou pia. Na neh ati leng. Ju le sa nan ngol hi. Na ju don na ngah hi ka kipah pen pen e. Amen, amen. Ahi, guys. Kaloinun Kimi man seidoh in na. Sei diu jachat na ve le jong le. Christa jal a, Pathen jal a, Pathen lungsetna jal a. Akipana pen khat le alunghanna pen khat ahin seitan, kahin dong tan. Kipah tah in, in donbut in. Atahtah hi ahin sei chu. Kaju don lai chu phat na in kalhun ji nailou in na, guys. Vannoi nop chonna leiset nopsahna hin khokona man lai tah chu. Tu phat na in lhun phat nailou hi. Loipa tan nom tah hita hi. Jan khang jan vai a muntin gamtin a kitou a noppa kithing hin. Tu hi in jot phat naisai lou hi. Program kipat got lai tah hi pan nalai ding hin. Aphat chang in kijon khalou, aphat chang iji cha tong bu kine khom khalou. Insung tao khom nang kimang khom khalou, houin jong hitia chu. Phat sotpi hi insung mi kaji kacha toh le kanu kapa, ka u kanao lungleng vai tah a hinkho kana mansah ahin. Ala tu hin kaloinun seitan, Pathen jal chun. Masanga Henminthang chu kahi tapon. Tua ni mu pau, hoimo sei sung lang na. Vannoi mite mit vet in vang kahoi poi. Ahin Pathen in tahsa tibah kikim kei eipeh nalai te ho jal in jong Pathen kathangvah in, kei le kei in vang hoi kakisah mong mong e, guys. Chuin Pathen kathangvah in, kaloinu jong kipah tan, kanu le kapa jong akipah tan, alungmong tauvin, muntin a ka u te ho jong alungmong tauvin. Hiche hi, koi jal hilou, insung mite, kaji kacha, kanu kapa, insung mite, ka u kanao ho taona jal. Pathen mi lungsetna vang ahi ti hi. Tuni jan phat na kaloinu toh kipana jal a video chomcha kahin sem ahin. Tua le nam mipite koma ipi nasei nom ham phat chomcha nasei u. Nakipana thu nasei u. Kakipah e, tujan a kipah le thanom a ikihoulim thei hi. Aban phat le guys, la jong Vahchoi la kahin sah khom kit hon ding ahi. Request nan bol jep jep uvin na. Phat jong kinei thei lou jeh a hung kibol jep lou hin. Vlog langa hung kiche le gol le dai jeh a vlog hung kibol thei lou hin. Hijeh chun hin hethem uvin lang. Tuni jan phat na kipana jal a kaloinu toh chomcha kihoulim nai hon. Hichan chu hung hin tin. Aban video phat le damsel in kimuto kit taute. Muntin a um ka nam mipite ho jouse apat na pat na chan chan gei in view jouse chunga kipa thu kahin sei uvin. Solfa hetlou vang ahi guys, la sah lunga lunglut hi. Video apat na pat chaichan in vetpi ho chunga nabon chung cheh uva kipa thu kahin sei e, damsel sel uvin nangho jong. Bye bye. Bye bye bolo. Koi tate. See you in the next video, guys.